felaiyóre duniyaré dahárwa. Kiyólla Moge zetór mazé añáráre Bangali Bangali gorér, Bormá sorkare Bangali Bangali gorér. Allah hók no né? Allattú hók dibar monca óiye dé, hétalla tó ARSA hoó de íba uiththé Arkanor zobinor mazé. Iín buzá foredde añárar koumottú. E ki? ARSA hoó de híbaye eto boro sorkaroré uñít gorí aijjé de no ekkuare, ekkuare uñít gorí feñsa banai félaiye. Ekkuare Arkanottú dafaiyé. Mane ICJ mazé ekkuare beijjoti uthá foijjé, itattú zilloti hálotor mazé itattú córmindi óiyar dase hínti les funot di niyala foijjé. Iín hár duara, iín buzá foribó to, iín hár duara. 2012 ma maijjil de há, añárar koumor activist, leader, midar, ei sei ziín asé, híin honó mamala endilla tuli faijjil né? Te ICJ mazé hearing or mazé bana sirif Borma sorkar ARSA, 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 ARSA gorí gorí morer. Ó ARSA hoó de íba ki? ARSA hoó de íba kiyólla uiththé de? Híine ki goijjé de? Eé, yá hotá no yá? Te yá ham goijjé de hone Rohingyalla? Arkanor hók loibálla ham goijjé de party hon no, yá no, yá sobut óiye né naki no óiye? Te yá, yá hoó de ki, hítara Bormar agent. La hawla wala quwwata illa billah aliyul azim. Eto boro sorkarore mari, te uñít gorí aijjé, taré feñsa banai aijjé. Te mari no farer, Mog bagi hodún tuli di aijjé. Te yá hé tiye fáñsi giyé, te hén tiye bazi giyé goi yá. Yá hén tiye bazate, tui uggúa sorkar óiyaré, tui hókumot óiyaré, te public e hátiyar dóijje, public or hátiyar diyós ká, e ódode te baza. Étalla hoóide bái ókkol, Borma sorkar ti añáráre, Borma sorkar tu maf zuf magi, ni taráttu surrender ówa foredde, añáráttu surrender ówa foredde no. Etattí surrender ói maf zuf magi, añáráre izzotor sáte, añárar zaga, añárar zobin, añárar don doulot, gór bari, rasta, gari, kuwa, silkuwa, dhathahana, mosjid, madrasa, bekkín córafotor sáte diya foribó, zodi no dódde óile Arkan córi do. Hotá eddur, Arkan córi di fela. E fura duniyai hotá yián hoibó de. Tui Arkan córi di fela. Ítara zodi tor under or mazé táiballa no saá de óile tui ítarare rakí no faribi, kiyá tui ítarare genocide goijjós de tálla. No buzíla bái ókkol hotá? Te Rohingya koumor hókolla ham goijjé de íba honnúa? Rohingya koumor azadilla ham goijjé de íba honnúa? Yá sobut óiye né naki no óiye? Te yá yó zodi Rohingya boniyaré aijjó zodi ARSA re hóraf buzor, hóraf hoór en hoódde óile, tui dec no sós. ARSA lla hóraf asé de íba óile bana sirif Mog bagi, military bagi. Te Musolman hóraf no, ítaralla Musolman kiyólla Musolmanor ducmon óibo? Hodún maincé, hodún maincé ARSA re ki hoór, ítara añárar ducmon en hoór. Te tui kafer ni? Tor ducmon kiyólla óibo? ARSA ducmon de kafer. Buddhist zibá asé íba, Mog bagi zedde, military bagi zibá asé, íba óiye de ARSA ducmon. Kiyá? Añárar hók loi beraiyé de tálla. Añáráre torture gorédde tálla. Añáráre genocide gorédde tálla. Añárar koumottú kuli, sañdá, rape, zana gorédde tálla. Añárar koumiyot loi felaiyé de tálla. ARSA ducmon honnúa? Borma sorkar de Mog bagi. Te tuáñrar ducmon kiyólla óibo? Tuáñra yó zodi ítarare ducmon báfo dóite gile, to tuáñra loi Borma loi uggúa ari, tuáñra loi Mog bagi loi uggúa ari, to tuáñra Rohingya no. Basa no goró bái ókkol. Rohingya honnúa, zerbadi honnúa, Mog Bormar side or mazé ham gorédde ín honnúa, ín niyalo bái ókkol, ín niyalaibar time aiccé de. Hók no di no faribi. Te tuáñra zano háilla háilla no furo, añárar hók diya foribó. Ar Arkanor zobinottú tui military loi zagói foribó, tor zalem military tui intú loi zagói. Yián añárar zaga, yián añárar woton. International kanun mozin, yiánor mazé hókumot goríyum de, añára goríyum de. Fura duniyar mazé só bái ókkol, ze honó koume tará agottú koumiyot banaiyé, yá bade dec banaiyé de. Óine naki no? Mosjid banaiyé, tará banaiyé de, dhathahana banaiyé, tará banaiyé de, somaj banaiyé de, tará banaiyé de. Óine gór bañdile yó tará bañdí de, rasta hón goille tará hón goijjé de, rastaré foór goijjé de, tará goijjé de. Eçé oinno decór maincé ehóno aiyóre honó Arkan decóre honó bana de no. Ze koume, hé koum íbaye zaga yíanoré abad goré de, zaga yíanoré cúndor goré de. Tuáñr góroré tuñí hefazot goríba de, tuáñr góroré tuñí sáf goríba de, tuáñr góroré tuñí fuñsaiba de. Tuáñr góroré tuñí cúndor goríba de. Tuáñr góroré honó ar zone aiyóre cúndor nogoríbo. Te étolla hoóidde baiththá mesal, Rohingya koumor zaga, Rohingya koume hefazot goríbo, Rohingya koumor zaga ma Rohingya koume hókumot goríbo de, éçe Buddhist tái no faribó. Hás gorí Kulathindóra ziyán zaga asé, Mondu, Busidong, Rasidong, yiánor mazé Mog bagi tái no faribó, Borma sorkar tái no faribó. Baiththá hotá. Toi Borma sorkar tui añáráre zaga añáráre diyaiyo foribó. Eta tui zodi pawar solaito mone hoó de óile Mog bagi inore zeén tuli en hótom gora foribó de, hótom gora foribó de ham yián har ham, militari sorkaror ham. Zodi Rohingya ttu safai gora foribó de óile eta militari guli no faribó, tar pawar no tákibo, hotá bari. Etolla añárar Abu Ammar Jununi sábe ki hoiyé de? Rohingya ókkol, añárar nosol uggúa zaibo goi de, ar uggúa táibo, híba yó maramari goríbo hókolla. Híba zaile goi ar uggúa tákibo, híba yó maramari gorí ar hók loibo, loibo, hók loiyum, loiyum. Añárar hók yián añára eri no diyum, no diyum. E Bormar zalem sorkar ite aijja no háilla, háilla no forú, etatte añárar hók diya foribó, foribó te no di rai no faribó. En hotá ín hoiyé de no níbe, héndilla, héndilla, héndilla uggúa hotá hoóinna. Añárar hók aijja no háilla, háilla no forú, tottú di za foribó, foribó, no dile toré tottú mari mari añára hók loiyum de, héndilla uggúa jamat Rohingya ókkole 80 bosór faiyó né. Eé, 80 bosór faiyó né, héndilla uggúa jamat zominor mazé tíyai. Ene Bormar zalem loi thaime thaime lorai gorí gorí, mari mari, endilla gorí aré Borma sorkaror hoór duniyaré dahái der. Endilla uggúa jamat 80 bosór faiyó né. Hók yián luwa foribó buli ekkuare decóttu dáiye goi, uggúa thagiri goilla, ruwasagiri goilla, baade Arkanottú Rengun gila, Rengunottú baade decót dáiye goi. Te Arkanolla ham goijjé de hoçé asé? Arkanoré banaibálla ham goijjé de hou? Arkanor hókolla ham goijjé de hoçé asé? Eé? 9 Oktoboror age lidar midar ziín hoóra híine añára Rohingya en hoiyóre hoi faijjé né? Sai, honógua TV só hoi fare né sai? Añára Rohingya en hoi faijjé né honikka? Añára Rohingyalla ham gorí de en hoi faijjé né honikka? ARSA uçí ar ham neille bikkiri niti. ARSA uçánor baade Rohingya buli hoiyóre galoré siri siri hoi faror. Mane, ARSA uçánor baade ham bekkín tuáñrattú aigiyé goi, etodin ham no aiyé, etodin dec hoçé, woton hoçé, koum hoçé, Islam hoçé, mosjid madrasa hoçé, honó hóbor nai, behóbor fori aiccíla. ARSA maranor duara thámaiyó. Mane, kessú ítarar fisali foilla, kessú Rohingya hoi guzoror. Te etokkal hoçé gila? Eé? Decóttu neile de 40 bosór óiye. 45 bosór, 50 bosór, forikká zobana loi to manúic neille hoór. Mane, toi híine Rohingya hoiyóre galoré siriyóre hoi faijjé né, añára Rohingya hoi faijjé né. Ar hókolla ham gorí de, Arkanor hókolla, koumolla, dinolla, Islamolla, añára ham gorí de, honikka hoi faijjé né. ARSA uçánor baade galoré siri siri aré bout zagattu hoór, añára Rohingya en hoór, ar hodún ARSA re hóraf hoór, ar hodúnottu za asé za foribó de yíanolla, Anisol Mustafa, Fanisol Mustafa hodún asé de híine hoódde ki jihad foros no, ítara ziín gorí katili goródde en hoór. Toi moloi sáb óiyoré nize baze zai no faror. Edat istedat hín zuraibálla order gorí no faror. Koumor hók loibálla honomikká zaiyaré galoré siriyaré hoi no faror. ARSA ye maijjé mottor ende koumor muúntu activist bonibálla, moloi sáb bonibálla, mastor bonibálla, lawyer bonibálla ARSA re hóraf hoór. Koumoré sarí mikkáttu de asé, dúkabazi ókkol dor, dúkabazi ókkol gorór. Allar loi gorí faribá né? Moilla mottor, Allar dóra, Allaye dóribo de, íbar mazé hoi faribá né? Tor decólla ki goijjíli? Tor Islamolla ki goijjíli? Tor hókolla ki goijjíli? Tor nosololla ki goijjíli? Te ek théngor tole zomin zuraili né, zuraibálla kucíc goijjíli né? Tor koum, tor zuban, tor ek koum híinoré marer, fiçer, haçer, zulum zena gorér, iínoré rukíbálla kucíc goijjíli né? En hoi no dóribo? Eé? Ehónor thaim ibár mazé fura Rohingya koumoré hoiddé añí. E wokto ibár mazé Borma sorkaroré ARSA Alikin hoóde íbaye feñsa banai aijjé ekkuare, ek kinare loi zaiyóre, hítare feñsa banai aijjé, híte Rohingya koumoré ar mari no farer. Mane Arkan 14 cóor eriyaré dáiye goité. Keén sunari mouka. Mog bagi hoóde íba honó sorkar no, íba bagi, í furulla ókkol ín. Ítarattu hátiyar asé hísabe Borma sorkare taráre diye hísabe hoddin fán, Féñc fúñc goródde ri, mujrim ókkol bicí din tái no fare, zalem ókkol bicí din tái no fare, Feruwainna tái no fare de no né, Nomrud tái no fare de no né, Abu Jahilla tái no fare de no né. Mane, toi héndilla tái no fare, mujrim zibá asé, zalem ze asé, bicí din tiki tái no fare. Te híinoré hótom goríbolla, híinoré mithái felaibólla, híinor hásti ziyán asé, híanoré mara, fiça, dóra, haça, zulúm, zená, kuli, sañda, inoré bon goríbolla Allaye mujahid ókkol tulí de. E mujahidor hamor duara e zalem ókkol duniyattú hótom ói zagói. No buzíla hotá? Zeto boro zalem óibo goi, tottóre hótom goríbolla tottóre rongor uggúa Allaye banai raikké. Yián zalem ókkole no buzé. Kiyá ítarattú cótani sifot golai asé de tolla. Te tolla hoóidde Bormar sorkar hoto boro taagotwala dec. Mane ze dece de asé Cina, Racia, India, endilla bibinno dec ókkol hátor uore loiyaré pawar loi Ruáingga koumoré zulum gorér. Eto boro uggúa taagotwala e zalem Borma sorkaror hointo tohón féñsa banai aijjé. Ene féñsa banai aijjé de no ni? Ói cúruttu hoilam in, 2017 ma hoilam. ARSA ham goijjé de in. ARSA zibá ham goijjé, 9 October zibá maijjé, ibá Borma sorkaror Min Aung Hlaing ar giya sai maijjé de. Parliamentor golf sai maijjé de, hoilla sai, hoilla sai borki gola di félaiye ekkuwar golf, golf zibá asé, insane ziyañta raké de golf asé, dhoóñr. E ibá yián tíya hoillar gujjatti, fetor uottú uriya. Ibár mazé borki mari ARSA dhuriyan dóri táikke, toi thaime thaime than maille mottor híte bordac gorí no fare. E uor mikká turuti mikká, e mikká turuti uor mikká, híte bordac gorí no fare. Endilla gorí aré tare e kuñça ibá mari, borki ibá mari diyaré dhuriyan dóri táikke ARSA ye hoilam de. E hotá yián borabor ene naki no soya. Te tolla hoóidde, ya Borma sorkarore eddikka gorí ze thaniyaré loi zai, ó kiyá loi zaiyaré félai aijjé goi. Iín hár duara, ítara óiye de kiyólla, ítara héçe giyé kiyólla. Iín hár duara, báfi so, buzí so, iín ARSA duara óiye de, alhamdulillah. Te Mog baki zibá asé, ibá yó hótom ói zaibo goi, bicí manúic no lage. Arkanor zobinor mazé Mog baki ziín asé, iínoré fúrai félaibolla, Ruáingga beçe ba kempor mazé zedún asé, bekkún zaa foribó ni, zattú mone hoó te zaibo, zattú mone hoó te no zaibo. Te ziín zaibo, híinoré loiyaré Allaye ham goráibo de, híinoré loiyaré Allaye ham iánoré kammil goríbo de, kamil goríbo de. Ruáingga bekkúnottú zaa no forer. Tuáñra zoódde óile duniyat ó faida faiba, ar morile yó cóhid óiba. Baade basi táile gazi óiba. Gazi mani to no buzó. Hodún asé de gazi hoóde ki no buzó ya. Gazi mani Arkanor zobinor becumar doulot ókkol faiba de. Zeçé masate zai no faro, zal loi, but loi, nili no faro, eçé zai fariba. Te nizor zobinor mazé nize aldol gorí no faro, lora lora baijjé, inor girós boni fariba. Bariza ókkolor mazé kéti gorí no faro, bariza lagai no faro, naijjol gas, hásu gas, nanan dila gas ókkol lagai no faro, hínottú gola gala siri no faro, hínor girós boniba, hínor hoóde gazi. Buzón no hotá? Toi kéti hola ín gorí no faro, Moge aiyóre tuáñrare loraiyé, hínor girós boni fariba, hár ekkán jinísor girós boni fariba, Allaye 70,000 dilla jiníc ókkol dibo. Aró bicí asé, 70,000 hoiddé híyattu aró bicí óit fare aró. No buzíla hotá? Héto dilla jiníc ókkol Allaye muháiya gorí dibo. Ínor hoóde basile gazi. Guñça dec faiba. Niyamot ókkol faiba, híra, muttar, johar, yakut, nomrut, ín bekkín faiba. Malamal, malamal buzó né tuáñra? Malamal, malamal. Amir, baccá dóilla. Baccá boniba ekkuare. Morile cóhid, basile gazi hoóde, zetará basiyaré, Allaye zetará basiyaré, rakiyaré, ham iyan kamil gora faibo, hétara baccá, baccá. Ín buzíta buliyaré, eçé kempor mazé bol kélaita né. Bol kéla loiyaré Arkan faiyum en hoitá né, ín buzíta buli. Gazi hoóde híyan buzíta buli, nas gana goittá né. Maijbándali maittá né. Bol kéla ola buli mori zaita koi né. No maittá to bazi, gazi hoóde híyanor mani buzíta buli to. Ya, incáallah, sobor goró, fura Ruáingga koum, sobor goró. Ziín asé eriya, báiyain, Allaye taráre zetozon diyé eriya, ARSA mazé zedún asé eri manúice. Kiyé 400 hoór, kiyé 500 hoór, kiyé 6000 hoór, kiyé 4000 hoór, kiyé 2000 hoór, kissú edún endila ondila en hoór. Te Cék Burháne ziín hoiyé hotá, híyan de loiyum de añára hotá. E kiyé 400 hoiyóre bidiyó banor, kiyé de asé 500 hoi bidiyó banor, 200 hoi bidiyó banor, edún manúic asé de, edún hátiyar asé de, kissú miçir bútore golai zodi. Ín niyalaiyóre 400-500 fuaindóre óileyo do, zaga dohól goró, zagar mazé tágo, en hoódde yá. Ítara zaga agilóttu loiyé, loiyé de hétalla zaga dohól gorí faijjé de hétalla ítara eçé dhudu kélai faredde, ítara eçé training loi faredde, ítara eçé maramari gorí faredde, ítara eçé Ruáingga dhudu kélai faredde. No buzíla hotá? Cék Burháne ziín hoiyé, hotá híyan de loiyum de añára. Cék Burháne takriban 26,000, 27,000 fuain asé en hoiyé, alhamdulillah. Kiyá ítara, íba mujahid, íba mujahidor commander íba. Íba hotá ziín hoó, iínoré añárattú luwa foredde, ítara misá hotá no hoibó. Ítarar hár ekkán alfaz, hár lofzó ítarar iín sóiyi. Kiyólla mujahid ókkole misá hotá no hoó. Ítara ín bekkín hoi fare, misá hotá hoilé keén de, misá hotá hoilé keén óibo de tará hoi fare. Hétolla imandar morot fuain maiyafuain de mujahid ókkolor hotáre biccác goríbo. Tarattú sóong gorí hoó no fare, añárattú edún fuain asé, sóong gorí hoó foribó ni? Ítarar hár ekkán alfaz sóiyi. Tarattú ziín asé fuain manúic Allaye tarar gaingor mazé zedún cámil goijjé, iín loiyóre lak lak Mog bagiré fúrai felaibó de, fúrai felaibó de, Arkanor zobinottú ekkuare sita hola banaibó ítarare. Ziín asé fuain híin loiyóre kafi. Kafi, kafi en hoiddé. Hálid bin Walidor iman zurai faijjé de óile ezzone házar házar Mog bagi ókkol loiyóre zong goríbo, ezzone, ezzone. Te endilla zodi tarattú 20, 25,000, 26,000 asé en hoddé óile, toi ehá eçé Mog bagi tái faribó hon lager né? Ítara mone hoilé 1 lak ók na. 1 lak Mog bagi zodi Mondu Busidong Rasidong aiyé de óile, mujahid ókkole ezzone de házar házar Mog bagi ókkol loiyóre zong goríbo. Ín Allaye gorá de. Yíanor uore iman ítarattú asé. Asé de hétolla ítara eçé tái faredde. Toi fura Ruáingga koumottí ziín nojuwan ókkol asó, tuáñra eçé ítarar fúañti cámil óiyaré zodi ham gorí farodde óite gile kamiyabi. Duniyat ó kamiyab, ahératot ó kamiyab. Morile cóhid, basile gazi. Toi iín tin de asé añárattú buzón, dahón, hoón, beci dorhar báiyain ókkol. Ítara eri dibo hén thaijjó ni? Ítara Arkanor zobin eri dibo, tará zaibogói, tará hái no faribó, tará hána háiddo bon ói zaibói. Bangladec hókumot óile tará aza gorí no faribó, hána hái no faribó, hána háiddo golai no faribó. Endilla endilla hodún hotá ókkol hoódde yá, ín bekufai hotá ín. Ítarar hánar girós, feçor malik, kolobor malik, rizikor malik Allah. Bangladec no. Arkanor zobinor mazé hoto dilla jinis ókkol asé, hoto dilla Allar kuduroti jinis ókkol asé. Ín hábaiyaré ítararé Allaye ek mac foijjonto búk no lage de endilla gorí gorí felaibó Allaye. Allah sailé bekkún gorí fare. Bangladecoré no lager. Bangladecottú mone hoilé lilla Allaré razi goitté mone hoódde óite gile bái endilla sáñt dibo. Ar zodi Allar razamondi hásil goitté mone no hoódde óile duniyar mazé Feraunor lockor boniyaré zodi thiañ foicár bank balance or uore zodi niyot goríyaré tágedde óile tará modot no goríbo, ar tarár modot ín no lager ítarattú. Ítara Allar búka. Ítara Allaré de sine de, ítarar modot Allar torfóttu aibó de. Allaye 70,000 rasta banaiyaré dibo, ítara zodi Allalla ham gorédde óile. Te yián mamela hotá yián fura Ruáingga koumottú buzíyaré accept gorá foredde, mani lowa foredde. Mujahidoré hefazot gorón Allar ham, kuwot wala banai don Allar ham, jozba banai don Allar ham, bahádur banon Allar ham, zaga kobza gorí don Allar ham, fota gorí don Allar ham, taráre thikai rakón Allar ham. Yián bekkúne Allar ham, honikkár ham no. Allalla bóliyaré, Allar dinolla bóliyaré, Islamolla bóliyaré zodi nizor hókolla zominor mazé gañriyaré boi táikki de óile, manúic íba kamiyab, íbar mosul, íbar zimmadar Allah. Honikke no. Allah íba bekkún dibo de, إن الله على كل شيء قدير. وكفى بالله وكيلا. Ene naki no? Allah íba bekkún gorí fare, Allah íba bekkún di fare, Yiánor uore añáttu biccác. En hoiyóre zodi tará gañriyóre boi táikke de óile tará kamiyab, alhamdulillah. Allah tará kamiyab goríbo, Allah taráre fotá ar kam milai dibo. Allaye taráre kamiyab goráibo. Eddúra hotá bái ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Golot óile maf gorí diyo.